tiende a afectar, las tormentas mentales tienden a afectar la relación en familia, la relación laboral, la situación mental del individuo, porque cae en depresión, en ansiedad, en un sinnúmero de cosas que pudiéramos mencionar. Y esto sucede cuando nosotros entramos en ciertos procesos en la vida donde lastimosamente dejamos de ver lo más importante y y empezamos a ver aquellas cosas que nos están robando el ánimo, que nos están robando la atención, que nos están robando el interés por lo de Dios. Por eso usted ve que la gente de hoy, lastimosamente, y esto está pasando con todo el ser humano,